Da ni rwan yn mynd i edrych ar be fydd Disgybl yn ei weld pan fydd yr gwaith yn cael ei osod, a wedyn mi fydden nhw'n clicio ar y link a mi fydden nhw'n gweld rhywbeth tebyg i hyn. Felly mae'n dangos eu bod nhw yn yr grid esiampl, a wedyn o fewn y grid mae yna topic, a'r topic ydy fy nheulu. Clip bach o fideo fan hyn i ddangos be dwi wedi osod o'r blaen, felly mae posib yn bwyso play man mwyn o gael clywed. A wedyn, yr unig beth sydd eisiau gwneud wedyn, ydy pwyso y bwtwm yma, record a response, neu clicio ar hwn fan hyn lawr yn y gwylod. Diolch yn bwys pa un o hi ydych chi'n clicio arno fo. Just nodyn bach fan hyn, dim bydd o'r moderated, felly os ydy rhywun yn recordio rhywbeth, mae rhaid i'r athro OK o y fideo cyn bod neb arall yn gallu weld o. Felly pwyso ar record a response, a wedyn dyn ni'n mynd trwy'r un broses a nathon ni weld pan oedden ni'n recordio y clip ar gyfer y plant. Felly fydd y plant yn gweld hwn, bydden nhw'n gweld bod gen nhw 2 funud i recordio, a wedyn pwyso record, y countdown, a wedyn bydd y cyfle wedyn i'r plant siarad am eu teulu yn fan hyn. Pwyso pause, a symud ymlaen. Wedyn bydd y cyfle eto, mae'n cyfle i gael review. Hapus efo hwnna, symud ymlaen i next. Byddwn gofyn eto am selfie gen y blentyn, neu Disgybl. Tynnu llun o hwnna, a wedyn mynd yn eich blaenau. Dim y llun goren, dyna ni. Dwi'n bosib i'r plant newid i wenw fan hyn fel licio hwnnw lly. A wedyn, cwbl sy'n angen neud, ydy pwyso submit. A dyna ni, mae'r response fel mae Flipgrid yn ei alw fo wedi cael ei yrru. Wedyn, os dwi'n mynd yn ôl rwan i'r ochr athro, mae'n gweld rwan, mae'n refresho'r dudalen yma, bod un response yma yna.